Depuis mon évolution la semaine dernière aux commandes de la thermosoufflante de la base aérienne de Nancy, les journalistes de Turbo piqués au vif rivalisent d'intrépidité. Démonstration, puisqu'au volant de ses 1200 chevaux, Étienne Bruet lance ce matin un défi à 3 lévriers mécaniques. Le SL Mercedes 63 AMG, le Cayenne GTS et l'Audi S8. Un camion de course dans l'émission, un bonus totalement décalé et exclusif pour un engin bien évidemment hors norme que nous allons pouvoir non seulement comparer mais également essayer. Oui, une première, un test exceptionnel qui nous a permis de découvrir un autre univers, une manière d'évaluer aussi les capacités d'un monstre mécanique pour nous, humbles passionnés d'automobile, encore bien méconnus. Vous allez pouvoir en juger et contrairement aux idées reçues, ce camion de course accélère aussi fort qu'une sportive de plus de 500 chevaux. Avant d'en prendre le volant, il fallait que nous puissions étalonner ce camion de course. Et pour mesurer son pédigré, ses performances, nous avons choisi de le comparer à 3 sportives sur des duels d'accélération. 3 grandes références sur le marché, chacune de calibre différent. Un tout-terrain, une berline et un coupé, capables dans un confort absolu d'accélérer en moins de 5 secondes. Tout de jeune vêtu, haut de 2,60 m, ce man du team Lyon Truck Racing est devenu champion de France 2012 en seulement une saison. Sa fiche technique et ses performances sont évidemment surréalistes par rapport à une automobile. Ça ressemble à un véhicule que l'on peut trouver sur nos routes. En revanche, ça a été quand même fortement amélioré. Par rapport à un camion de tous les jours, les chiffres parlent d'eux-mêmes. Aujourd'hui, sur un camion de course, on a 1200 chevaux. On a quasiment, voilà, on a quasiment le double. Ensuite, il y a le poids qui est réglementé aussi, 5 tonnes 5. Alors, c'est un véhicule à propulsion, 2 roues motrices. Et nous avons une boîte de vitesse de camion de tous les jours, une 16 rapports. Alors, évidemment, 16 rapports, ça fait sourire. En course, on n'utilise pas 16 rapports. Il n'y a que les 2 derniers rapports qui sont sollicité en course parce que les moteurs sont très coupleux. Face à lui, un Porsche Cayenne GTS de 420 chevaux. Une Audi S8 de 520 chevaux. Et pour finir, un coupé Mercedes SL 63 AMG développant 537 chevaux. Face à Fabien Calvet et son man, nous avons demandé à 2 pilotes automobiles d'effectuer ces duels d'accélération. Christian Lavieille, pilote de rallye raid, spécialiste Porsche, et Yannick Dalmas, 4 fois vainqueur aux 24 heures du Mans. Pour ces duels, une seule procédure, un départ lancé à 70 km/h, vitesse minimale obligatoire pour le man, avec une accélération jusqu'à 160 km/h, vitesse maximum autorisée pour le camion. Nous débutons par le Cayenne, le moins puissant des 3. Le résultat est sans appel, le man accélère plus fort, Christian Lavieille est bluffé. C'est un camion de course, il y a une boîte qui est âgée, ils sont limités à 160 km/h, donc ils ont des rapports de boîte très courts, alors que nous on peut prendre jusqu'à 280. Donc on met plus de temps à monter tous les rapports, les régimes, ça fait bizarre. Hein. Se laisser déposer par un camion, c'est pas tous les jours. Yannick Dalmas effectue les duels suivants et commence par l'Audi S8. Avec 100 chevaux de plus et ses 4 roues motrices, l'Audi S8 tient la corde jusqu'à 140 km/h. Après, elle passe devant mais de justesse, impressionnant pour le man. Dernier duel, le SL avec 537 chevaux et 130 kg de moins que l'Audi. Ce coup-ci, ça passe. Il aurait fallu peut-être rajouter encore 100 chevaux dans une voiture comme celle-ci. Et là, on aurait eu vraiment une grosse différence par rapport au camion. Et ça veut dire qu'un camion, aujourd'hui, on ne le regarde pas comme le gros truc pâteau, pas très puissant. Et voilà, c'est étonnant.
Après les duels, l'essai, on comprend beaucoup mieux maintenant ce que l'on a entre les mains. Il faut être très concentré là. Oh, tiens, j'ai fait un peu le vibreur, ça c'est parce que j'avais pas le gabarit. Allez, ça accélère. Tout est démesuré, tout est dur, ça vibre, ça tremble, mais qu'est-ce que ça fonctionne! C'est très précis, il faut arriver à décomposer. Allez, la troisième. Ah oui, d'accord. Ça part très facilement. Allez, je réaccélère, on passe la 3. Ah là, il faut des mains de camionneur hein, pour passer les vitesses. C'est très joueur, hein. C'est presque plus joueur qu'une voiture. On entend tout, les pneus qui crissent. On n'est pas habitué à entendre souffler un gros moteur de 12 litres 6 de cylindrée. Donc c'est toujours un peu compliqué de s'adapter au son. Mais pour autant, on est à l'écoute de tout. 5 tonnes 5 en travers. C'est fabuleux. Le team LTR, champion de France, nous aura gentiment accordé ces quelques tours sur le merveilleux Paul Ricard. Un incroyable moment, forcément, puisqu'on aura pu découvrir un univers bien différent de tout ce qui existe sur le plan mécanique.